Momamedi ke o dumedisa ka lebitso la Morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste. Ke Mmagauhiro Tlowe ke o balla ditaba tse ke tla di simolla ka bohashana ba tsona. Di se phatlalatsa chebelo pele ya yona ka bacha ba naha ena. Lepolesa la Flight 1 le thunyetswa lefu ke banna ba sa tsebeng. Monna ya belaellwang polaong ya mosadi o tshwerwe ka dipuo Qalabane. Fumana pitsa ditotla le ntjhafatso bakeng sa kalafa batho le diphoofolo mafung a kantle le ka hare ho mmele. Ho phekolwa asthma ho thibela botsofadi le ho matlafatsa ba imelwang ke ntwa ya lehlanahlana. Ditaba ka botlalo. Moetelepele wa Potwana Monghadi Mathibedi Mokgothu o thakgotse ka Laboraro lena letsholo la ho ruta bommabotle ba 11. Mokgothu o itse selemo sena se tla kodumela DC e rupetse batjha ba 30 ba tlabeng ba fumane kwetliso e phethahetseng ya ho qhoba dikoloi ka mekgahlelo yohle ya tsona. Hara tse fokolang tse a di rapaladitseng ke morero o moholo wa ho ba le sekolo sa boemo se tlang ho bitswa Mthimkhulu School of Excellence. Motjha e mong le e mong wa naha ena o tla rupelwa le ho matlafatswa ka dithuto tse ikgethang. O re ka sekolo seo ho tla kenyelletswa lenane thuto la kgwebo, ho hlomelwe ka mekgwa ya boiphediso le boitjaro, puo e hlwekileng le boikemelo hara tse ding. O re DC e kene letsholong le leholo la ho isa bommabotle ba yona thupelong ya bofufisi ba difofane le tokiso ya tsona. O re menyenyetsi ya hore lekgotla la habo le keke la eba le karolo ya makgotla a hobosang ba bang. O re menyenyetsi ya hore lekgotla la habo le na le karolo e kgolo ya ho bosa makgotla a mang ha se taba e teng. Mosebetsi o moholo wa DC ke ho ruta ba bang tumelo ya Congress. Kopano ya dipuisano ho lekgotla la tlhopho botjha NRA le bohle ba nang le kuba bohadi ditabeng tsa ho rala le ho potiela leano la tshireletso e bile letsatsing la yona la ho qetela holong ya diboka ya Manthabiseng ka Laboraro la beke ena. Dipuisanong tsena NRA e ile ya rola ba bileng le seabo ka dihlotshwana ka sepheo sa ho fana ka dikgothaletso tse ka kenyeletswang setshwantshong se tlang ho kenngwa tshebetsong ho hlopha botjha Lefapha la Tshireletso ya Setjhaba le naha ya setjhaba sa Basotho. Hara tseo dihlopha di neng di rongwe ho di lokodisa e le dintlha tse lokelang ho latelwa ke hore na ke ditshita dife tse ka tsitsitseng metheo ya naha ba lokelang ho kenyelletswa ka ho phehisa ka maikutlo ho raleng leano lena, disebediswa le nako ya ho ngola le ho kenya tshebetsong. Hona ditabeng tsena tebello ke hore NRA e tla hlophisa maikutlo ana le ho ralla leano la ho kenya tshebetsong e le ho arabela sello sa Basotho tokomaneng ya pokeletso ya maikutlo a bona tlhophong botjha ya naha ena. Ho tlaleha Diteboho Hlakane. A se ka phala ya yona Monghadi Tuhansi e re Basotho ba se ba tlo kgetha ba sebedisa dikarete tsa bona tsa boitsebiso ho fapana le tsa ho kgetha. Tsena di bue lenanong la mafekefeke ka la bobedi lena moo setjhaba se reng se thabetse taba eo haholo ka le reng hona e tla ba ho hokahanya le lekala la tsa lehae ka marangrang. Setjhaba se bile sa re dikgetho di haufi ka hona e phahame le mapoqo ho akofisa tshebetso ya ngodiso botjha ka mokgwa o e ntseng e lohotha ka ha sesiu e le sa kgale. Ho tlaleha Molefi le Mosane. Monna ya hirileng ho amang a malaina ha Sodi Maseru o tlaleha a ile a laelwa ho ya reka kgalase ya fensetere e a e pshatlileng le seloto sa le mati tse a di sentseng ha ne a lwantsha molekane wa hae mesong ya Laboraro lena. Monghadi Mohlahli Mphuthi o re monna ona ile a fihla hae ka nako e boletsweng a hlautse haholo, a rohakana a bile a sosa mosadi wa hae ka lefu ya eba moo a bakang tshenyo eo. O re ho latela tsela e monna a neng a le hlaha ka yona a lwantsha ba ileng ba fihla o yana molantwa o ile a tshwarwa ka thata ho behwa
boemo taolong mme o ile a hlola ho kena ka tlung ka lebaka la lemati la tshepe le kentseng monyako ho tla le ha mmathabo bokwane. Mosadi wa Sekoting ha leqela maserolo le leboha lelapa le ileng la boloka moradi wa hae ya nang le bokowa ba puo le ba masapo ka mora ho mfumana ka hare ho jarete ya lona a isitswe ke batho ba sa tsejeng mesong ya laboraro lena. Maitumeleng Nkunyane o re moradi wa hae ya dilemo di 13 o na ile a thobela moena wa hae ho fihlela ha letsatsi le diketse a ntse a batlwa a se ke a fumana ho fihlela lelapa leo le hlaba mokgosi o reng o teng ha lona. Ya buileng lebitsong la lelapa lena Mmantshadi Mashapha o itse ngwanana o na ile a bonwa ka jareteng ya lona a ntse a itsamaela fela o ena le mantswe a banna a utlwahalang hona ka ntle ha hlajwa mokgosi ba baleha mme lelapa la mo phutha le ho mo futhumatsa ka ha ne a qhaqhasela ke serame ho tla le ha Mmamatebele Mokunihi. Tse ipetsang phuthiatsana ha le kgobanyane maseru di kuma hore mookamedi wa sepolesa sa Flight 1 o thunyeditswe lefu ke batho ba babedi ba sa tsejeng mantsiboeng a Labobedi ena a le tseleng e tswang mosebetsing a le ba hae. Ditaba tsena ha di so tiiswe ke sepolesa. Mongodi ofising ya morena wa ha le kgobanyane Mmarosa Mosothwane o itse tlaleho e fihlileng moreneng ke re banna bao e saleng ba dutse setopong sa Kolboteng ba ile ba lalla eo ha ne a theoha koding ya baeti ye itseng ha qeta ho furalla boema koloi ba mo fafatsa ka lethala la dikulo ba nto baleha ho tla le ha hlaorang paleng. O mametse phera ya Phatlalatsa Afrika Phatlalatsa Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba Maafrika FM ya maobane ya kajeno ya hosane le ya ka moso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Monna ya belaellwang polong ya mosadi wa Sebothwane ha mohlehli Mafeteng o matsohong a sepolesa sa Van Roy se molatileng hoseng ha Labobedi lena ka mora ho qhautswa ke baahi ba moo a na ile a bua ditaba tse isang polaong ya eo moo a neng a ilo reka kwae. Mokhanselara wa Qalabane ha mohlehli Monghadi Matobako Hlabedi o re monna o ne a sa le thoto a re o leba Afrika Borwa ka le reng o utlwa a amahanngwa le polao ya mosadi ya ileng a fumanwa a ena le matshwao a peto le ho kgangwa ha fumanwa mohala wa hae wa letsoho ka mora ho phuthwa ha setopo sa hae ka la bosupa le fetileng ho tla ha tshediso thulo. O se o ka lefella ditshebetso tsa Afrika FM ka smartphone le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho 665 ha se re wakgala ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Setopo sa monna se fumanwe se totobetse ka hare ho jarete ya kgwebo e nngwe Sekoting ha Thwahlane Mafeteng e neng ile a utswetswa ka la bosupa le fetileng se le madimpeng se ntse se apere ka laboraro lena ho rialo Monghadi Pule Thwahlane wa Kolo. Ditaba tsena di hlaloswa ke Monghadi Thwahlane kgwebo e ne ile ya utswetswa jwala le moya wa difono ke motho ya sa kang a tsejwa. Mohala wa monga kgwebo ha o fumanehe empa menyako e butswe ya lehakwe la ditaba. Ditaba di ngotswe ho ne ho ntse ho emetswe sepolesa ho ya phutha setopo. Mokgethwa wa lebatowa la Thaba Pheshela Monghadi Mohaohlalele o phethahaditse tshepiso ya hae ya ho isetsa sekolo sa dikgetleng metsi ka Labobedi lena a tshetsweng ka tankeng. Monghadi Hlalele o etsa sena e se lekgatlo la pele ka ha le metseng ya lebatowa leo ho ena le tlhokahalo ya metsi e aneng a se a buisane le motlatsi wa letona la metsi ya ileng a hlokolwa. Potsong ya hore na o tla jwang ho phethahatsa se a se buileng ho bakgethi, karabo ya hae bile hore ke ho utlwa bohloko ha setjhaba se sa etsetswe tseo se di tshepisitsweng ke bao ba ba kgethileng. Hape mmuso o tsamaya butle. Baahi ba Semonkong thusong ha moahlodi Maseru ba phalletswe ka mekotla ya samente ya ho haha tanka le hlwana pompo ke moitshukudi ebile le moahi wa ha Sekwaelana Monghadi Tsotang Thantshi ka laboraro lena
e mong a baahi monghadi Malefetsane Ntsuane hore bana ba ile ba etsa kopo e arabetsweng, mme le morena Jama Moahlodi o tiisitse ditaba tsena ka hore tshenyo e mathopong le dipeiping tse tsamaisang metsi e ne ile ya bakwa ke pula e ileng yana, ho tlaleha tshediso sehloho tsa matjhaba. President ya mehleng ya naha ya Afrika Borwa monghadi Jacob Zuma o hlaloswa a ka nna tobana le diqoso tse ding e bang a ke a ikobela molao wa hore a hlahlojwe ke lekgotla la molao la naha eo ho hlalosa ditsebi tsa molao. Tlhaloso ya le leng la Masedinyana la News 24 e re bang Zuma a keke a dumella lekgotla ho mo hlahloba ho sa kgathalletsehe boteng ba lengolo la tumello le etswang ho mmuelli wa hae. O tla be a nyedisitse lekgotla jwalo ka ha ile etsa nakong ya ho feta ha tla ahlolwa dikgwedi tse 15 Tjhankaneng, ho tlaleha Mpinane Thulo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Mme ke kgalwa bone temana ya bohlano di fella mona ditaba momamedi ke di phethela ka ho phethela bohashana ba tsona. DC phatlalatsa chebelo pele ya yona ka bacha ba naha ena. Lepolesa la Flight 1 le thunyetswa lefu ke banna ba sa tsejweng. Monna ya belaellwang polaong ya mosadi o tshwerwe ka dipuo Qalabane. Memelo homosexual city Gloria Mundi exaltate deo di utlwe ka beng ba tsona. Mamedi wa Afrika metsotso e se le 14 pele ho hora ya bobedi ke na le ntate moholo Mapeshwana toka ka mane ka Holy Cross. Ntate moholo o nkutlwa hantle? O ke hona ba fihlang a bo ntate moholo le ne le ile la fihlaneng? Le ne le boleletse hore le tlo fumana ditsiane ka jeno? Ka mehla ba e ba fihli ka nako mang? O re tla utlwa ntate moholo mohlomong ba tla le beha leseding hore na ebe tiehiso e bile ho kae. Ao ntate moholo ntate moholo re tla utlwa o tla re beha leseding hore na ditaba di tsamaile jwang le hore na ebe ba le beile leseding hore na ba diehile ho kae. Wena o so le dilemo di kae ntate moholo? O tloha ho kae? Ho kae o ntate? O ha morena Makgabane. Le lefa bokae ka ba ntate moholo? Na hona le nako e ba bang ba eng ba kgutli ba sa fumana ditsiane ebe jwale motho o lahlehetswe ke tjhelete eo a e lefileng fela? Wena ha o so kopane le bothata. Ntate moholo ha re tshepa hore ba tla le beha leseding hore na ebe bothata bo bile ho kae. Ao ntate moholo phephing. Ke a leboha ntate moholo. Mamedi wa Afrika re ne re nka mokgosi mona re re hela ntate moholo ha hlwelle hodima qhoa ha e se re mona jwale ditsiane di sa fihli ho ja ba fihlile ho seng hakalo. A ke go utlwa hore ba ibile re itsamela ga sa jalo ho ja motho wa bantsa re kore iske ya ntshia athe ka nnete ile ba mathata. Mamedi wa Afrika ha ntsa eme bohlokong jwalo ke ile ka mane ka kolo re ke utlwe ntate Thwahlane hore na ebe setopo se qetelletse sepolesa se latile. Ne le Thwahlane tsa morao ka ba ke dife nna sepolesa se qetelletse se fihlile setopo se phuthilwe?
anda se sa le huja ko na pera sa ma ande sa le do atra sa le ba bukana mona tera na sepolesa se itse bothata bo kae bale jita se di ga yo la je mo kana yena ba fu o morena o ba letseditse o kae morena haufi le wena a je te ba ga na o bua ne yo ke je ma ta na le ta ya ntate fela ha o sheba maemo o sa le boemong bofe ha mo futhunyana ka jeno bakeng sa hore setopo seo se ka utlwa bohloko le o mo futu ya ntate la mpanda je ni ki de so o mo la kwa se so kwa hao ba itse ha na ntso ya ho morena re tle go utlwa gona ebe mapolesa na ile a le ho kwaela ka lesela fela ho se ke hwa etsahala fela ha o sheba kapa o utlwa ke motho e ka bang wa tsejwa esta me ha sido la negra de usa motho a yo o la na yo a na mo a mo so da le sa yo ring ke ma o kile a sebetsa mo wa etsang adisa o a losa ke monna kapa ke mohlankana ke monna na di ke mo o ga mamelo Afrika o ntse a re fumanela ho morena hore na o za na me ntate Mamedi metsotso se le robedi pele ho hora ya bobedi re ile ka mane ka sekoting ha thwahlane mo ho nang le setopo ntate ai wa na bo da bo de bothata bo ka ebele le rena ntate thwahlane hore na sepolesa se itseng na bothata bo teng mo ntate wa ka fela he ha ona bothata setopo sepolesa se tsebisitswe ka hore hona le setopo mono hana ke sepolesa sa o kae o sa tshakgolo tsebong ya haona se na le mokgwa wa atamela na se na le koloi nna ke lekgetlo la pele ho ba le setopo ebe ho dieuwa tje o ye o belaellwa boshodung ya ntate le monga kgwebo ya o ntse a le siyo kapa o teng o yo mohala wa hae ha re mo fumane ya ntate fela setjhaba sona se ntse se eme mono se bokana ho utlwahetse hore e ne ka ekare kgwebo ena e kile ke ya utswetswa nna mmelaela ona ile a tshwarwa lekgetlo la pele lena le nyana ga ba a tshwarwa ba bonahala ke yena ema kapo o na le ba bang ka bang ba baledi ba a sa ba bona le bana ba ne pele wa ne di ra sa le tsa bona ba banyane ba je ba tshwarwa fela ba shapa o kgwebo ena e hlola e senyetswa sa re no le o fumana ya lefu e se le kgatlo la bogago ba ke kgatlo la bogago le a le mmolane ya ntate hape ntate a etsa mesebetsi o ntsalana le ditlhokomedi mantšene ene e go nna mo jale ehlile ga ngata di a utswetswa
Na di na le balebedi. Se nna ke bua le yena ke bua moleledi ha mo batho. Ho ntate. Ke yena a tla mo bolaya ya moleledi o tla nna a bona ha ntsa ba dinka tsa planisa. Ya ntate. Eya. O ka re ntate Thwatlana ha o phethela ditaba tsa ntate? Ke ka nnete ditaba tse ngata tsa hara motse mona haeba o la mamela lenaneo la lekisa ka moqebela ke ne ntse re bua le yena ke yena a bontshalang hore ha thotse poliso ya batho ba polisang mona le go la mo bua ntse a diretse ka lebotseya le le Ha ke atla ho utlwa ke utlwile hanyenyane fela mo e ka re ntate le bitsa ntsa o bitsa morena. ha e re nna nka buenya yena morena ka yo buena ka bane me ditla fana o bo fana nna nka se nna mo Ke ne ke sa ka ba lesedi la hore na sethathong ho nne ho ile hwa qoqwa jwang. Ne ke hlile ke dumela hore ha ke ne ke mametse ke ne ke nahana hore ka ba mohlomong o so fuwa borena e le nnete athe empa ile ho qoqa ha morena fela. Ntate ha re tshepe hore sepolesa se la qetella se fihlile mono fela ha o sheba haeba o ile wa ba le mokgwa o atamela ho na le letho le ka bang monna yona sa lenkile. O bonahala nako a ile o tsuba ka ntle ha o le ka tlung motho wa santse a le teng moo ntho a entseng ko o se a bula ka mokgona o bulang ka teng ya ba o lebella go tla utlwa haeba motho teng a kgutla a ya ka ntle monga a ka teng ka mona itse ya botsheng ya le itse ha kena kgatlola bobedi ya la sa tlonka ke ona mona manentsietsi a matha a wela a tlohalla moo ka ngaka ya Ya ntate. mohlomong a ka mapolesa a bitsa mosekase a sa fumana haeba ona tsa wena o na le ntho tsa sa diphokotsing o tla bona Ntate Thwatlana ho tlanne hore be leseding hore na tsa morao ke dife le hore na sepolesa se qetelletse se fihlile ntate. Mamedi wa Afrika eo ha ke ntate Pula Thwatlana ke ile ka mane ka kona ke tlamana le mokgosi mona ke kutlwe Mamedi Kgotso. Ke ne ke dumela hore mokgosi o teng empa he mohala o ga o hile ke tle ke potele ke tle ke kgutle ke bona hore na ke tla ke se kena le mang mona. Mamedi wa Afrika ke na le mme Mantshadi Maphasa. Mme Mantshadi. Hello mme. Ke a amohela ho ringa ditaba Afrika mme. Lona se le se fumaneng ha le tsoha ke ngwana eo o na beuwe ka tsela ya mofuta ofe? O na apere ka tsela ya mofuta ofe? Ha le sebakeng seo o na apere o na hlobotse o na le boemong bofe? O na ntse apere ha re mo thola ka jarateng ka mona. Ya mme. O na apere bodikgwe bo botsho ka skipa se telele se tshweu se tshubedu le jacket e grey. E thoko ya mme. E thoko. Nna ona tseba ho itlhalosa? Ha se motho a tsebang ho bua hantle hle leleme ha le a hlaka o se utlwella ha o se le ka o mamedisa ka o ntso mo fetisa ntho e leng hangata bona o le ka hore ke le mokgwa wa ho ngola ke bona bothata kapa a hle ho ngola ho hang ha kgone. O na le boemong bofe ha ne le mosheba? O na bonahala e le motho a tswang ka tlung kapa o na bona e hle le motho a tswang hlatheng? Ke tla bona le e tla ba go thusa lantsa tsa mabosiu kaofela jwale ho rona mona o fihlile ka banya bosiu. E ne se motho a na le hantle nka se ke re o na le hantle ka nnete o na sa rwala le dieta le ngwana fela ntse a tsamaya. Ona sa bona le ngwana ya neng a robetse. A ona sa go ya mme. Ona sa tsebe le maleng mona. O na sheba le motho a tshwileng le motho a jwang ha no mo sheba? Mme o na shebahala jwang ha o no mo bona? A ska ba bele
Hey, ka hoba ha se motho o bona hore ba neneng kelello e tsitsitse. O na le fela jwalo. E le hore le ho mo sheba ka mahlo fela bona o na bona le motho a tshwileng kapa jwang ha se taba e ka bang bonolo. Ha se taba e ka bang bonolo. Hobane jwale ke se ke motho ke mo tsebang ka mo tseba ona ha a tshwile nna ke ha le jwang. Eya mme. Ba neng ba ile ba etsa hore le tswele ka ntle nna le qeteletse bona le ba bone kapa ba feleletse mo fela. Ha ba bona ho hanwa ka. Le bilela hore ke bona ba beile ngwana eo mo kapa ba fihletse o fihle mehlaleng ya bona. Ke bona ba ntse ke tla re ke bona ba ntse ba tsamaya le ngwana hobane jwalo ka ke tshwa ke re ha ba hlaha ka ntle ha ke hlaha ka fetsa ho kwa dintja di bohola ke bona ngwana mahla ke a mo beletsa bana ke tshwile le nna ke re ke tebela motho ha ke re sa ka be le mo mashodu ba re hlasela ba ke re ke a mo beletsa ke mo etsa ba ke motho ntse ikela pele fela ho nna ha bue ebe ke mona mo ke matshelang go monyeng ke re ke lo sheba pela monyago ebe se kuka mantswe a bonta se tlhabong le nna molatsi nya go ne ke matsela ho nakong e feng bosiu bo ene le ka boane o ne le mesong o ka phetha ditaba ka hore mme mo e ka bang ha ke a o botsa teng nna e bona mo sampotsang teng a ke na o mpotsitse ka o fela bathe ne nka ba le kgahla ya ho tseba bona ngwana ho ntse ho etsahala bang ka ena hobane ka ntse tsebe ke mmone nga le ka yona ha e kgotsofatse le hore bontate ba no ha ke tsebe na ha ke motho a na le experience ya ho kgona ho sheba hona ngwana o hlokofaditswe kapa tjhe le nga thela ha o ka tswa thala morao ke tsetso ho bua re tseba ho kgotsofala ho tswa hona ngwana na ho qetelletse ho tsaya bang ka ena fela batswadi bona ba le ba qetella ba fihlile batswadi bona ba qetelletse ba fihlile na ba ile ba tshepisa mo isa ngakeng ka morao ha se kgale lona tena qeta ho ba le bona fono tjele bona ba itseng ha ba o beha leseding ha ke a fuwa ntho e hlakileng hobane ke utlwe fela ha ba so ka shebuwa so ha ba so ka ba netefatsa ntho e nngwe le nngwe empa ke ile ka ba le kgwao ha mme wa hae a fihla monana itse ha ka la ene ke nana ha ba neng ke ngwana sa ntsana le bothata ka ho tsamaya jwale ke makala ha ba fihla ho se moso le laete ba ga motho no kgona ho tsamaya hantle pele ke botsa hona jwale kanthe go etsahala bang mme ha ya ga ke nana mme sentse itlhakitse ke mpa le go re tshwantse ho netefatsa ke le mo jwalo ka mokgokona re bonang ka teng le bo le bilela kana ba o bituwe re bilaela jwalo mme ke le buile bontate bana ke a bilaela e ka ba banna ba ba kae bontate bao ha ke tse hobane ke buile mantswe fela ha ke na nka se kgone ho bua hobane le ba ke tse ba baledi ha o ka ba nyaganyagela wa bona ke ne re nyagela ba re sa bone mo ba emeng teng fela go utlwa gore ba le hlakoreng le bana ba le lefifing so ke sa kgone go nka kgona go bona gona ba ntse le ba kae mme ke a leboha mamelo wa Afrika eo ke mme Mantshadi Maphasa e re ke rona e be ke tla fumana mma ya ngwana mona mamelo wa Afrika metsotso se le robong ka mora hora ya bobedi rena le mme mona ga ke rutlwetsa morao ka ngwana mme o beile mohala wa hae fatshe o tle re utlwetsa morao hore na ebe ngwana o qetelletse isitswe ngakeng haeba o kopana le ngaka e itseng o boemong bofe hona wena o mamedi wa Afrika re tle re utlwetsa morao hore na ngwana o boemong bofe ha jwale ke se ke ena le ena mme ke ena mme ngwana na o ka le se le kgutla ngakeng ha ke se ngakeng ne ke sa tswa fihla fela he ka nnete re lekile ho mo sheba ga bona ha sena letho hello o bona ka ona hlodiswa ho tsamaya keng ke bona ka bothata e ne le maoto hobane e itse a sentse re tsamaya nako e telele yaba o kgona ho a tsamaya maoto ana hae a nkui le ka ka mona jwalo ka ngwana a sa tlwaelang ho tsamaya ka maoto a ebile wa mona ngwana motho ena o tsamaile ka thata nako e telele ene e se ngwana a tlwaetseng ho tsamaya
a the ngwana o fumana ho kae ha fumana dithabane o fumana dithabane nne ke dula halqele o fumana dithabane mahlabatheng jwale ha se a o hlakisetsa ka tsela e bang le bui ka yona o re o fihlile bang mo o na tsamaya ya quthing e sale a tsamaya maobane ne ntse ke tsamaya mehlaleng ya hae batho ba ntse ba nletsa o diketse mona ntse ke tsamaya mehlaleng ya hae ya isa dithabaneng ya ba jwale ke bosibu so lefile ha ke sa bona ka tlameha ho kgutlela hae quthing le na le ba amane quthing o na ho mang o na ya heso o heno ke quthing o a nai motho ena ka kotlo o holetse heso o fihlile mona ho nna le lemo di 70 e sale ya dula le mme wa o le ngodi kae hona tje o lemo di 23 o 23 e se ne shumile metse merago ya mme jwale o bona hore nne lerato la motho ya ne a ileng a mo hodisa ha le so tlohe tselong ya hae le ho mo lebala ha a kgone hore a mo lebale ke manyaneng a mo hodisa ke mme wa ka o kae vale hayo o South Africa hayo hona tjena hae o mme ho no mosebetsing jwale o bona ntsa le boemong bone pahetseng ntle le tabena ho bua maoto jwale ha o bone ka ho hlokahala ho komise ngakeng dingaka di mhlomo di ke di bona gona di thusetsa jwang ke nahana gore a kgola ikashaba gona le ho sane ntse ka kgona ho isa ngakeng mme nahana ho ntse ke mohlatswetse ke bona gona maoto a me o tla etsahala ha ke tsebe ona no ka nkeletsa hore ha ngwana wa hao hore o shebile hore ha betwa o mo shebile o le mong kapa hona le batho be ka bang le mo shebile le ka kotlo ke mo shebile ke le mong fela he mme a moholo o teng e nka nna nka ya monata ho ka tlo mo sheba a the ngwana o fumana ka nako efe mme ha se bile le ka mora nako e ha nka ba ka mohlapisa e hlile la tlhaka tloella ho mohlapisa ba ntse le batho ba ne se ba kena ka bongata haholo ha ba utlwa hore o nyametse ha re fihla jwale ra fumana batho se ba le bangata mona lapeng ha hore o ka fumana batho ba ne batla ka sepheo sefe e ne se o shebisana hore na ngwana ho ka etsa jwang ka ena ha hore ha o tsebe hore na o mo ise ngakeng ke yona ntho e sa utlwisiseng a ke go utlwile ka ngwana o fumane hoseng a tseba bomme ba ileng ba fihla itse ha ke le ka go ba botsa gore na ebe nna ba sheba jwang ba ile ba re bona ka ha ba tsebe maikutlo a ka fela ba bona e ka hana bothata jwale le wena ha o mohlahloba o bona ho sena letho le ka bang le etsahetse ka nnete ha tloha mane ke nne ke belaela haholo fela jwale ya ba ke tsa fa o mo sheba ke le hona moo fela ja itse a serele letseleng ka bona a tsitsa jwale a tsamaya ho ne ke ile ke nahana hore na ebe nka mo palamisa re la ba rata fihla le yena ha o qela a sa tsamaya hantle fela ha o mo botsa o re ha ona letho la lentswe ka nnete e sale a latola o botsitswe ke batho ba bangata haholo hobane le ba bang ba lana ba leka ho thusa ba bo ha matala ba lekile ho mo botsa le bona mona batho ba haholo ntse ba mo nkile ho ba botsa ka nnete e sale a latola fela hore o bosiu na le kae haeba o nyametse maobane kwa kona fumanwang hoseng ka meso o ara nneng o na ntse a tsamaya ya ba o fihla moo ha a fihla moo ya ba o re o ya ka jareteng ntate mong o ile a mo tshosa re o tlo mo bolaya eno he nke a e tseba hore ke batho ba neng ba nahana hore o a sebediswa o tsamaya le dinokwane jwale ke a mmotsa rona ba bangata ba le bona bo nong o tsamaya le bona ba kae ba ne ba le kae o re ka nnete ha nka ba ka tsamaya le batho ba bangata ke re ha ona bontate bo ba boneng ba le baneng ba le pela hao a re ha ke a ba bona ke re mpa ne ba dutse pela hao a re ha ke a ba bona
ya mme. Hello. Wa nkutlwa mme? Ya mme. Na ho na le nako ya eng a bue ditaba, ho na le nako ya eng a o thetse taba e le nnete? Tjha se motho a ka buang seo e seng sona, ehlile ntho ha o jwetsa yona e jwalo. Mme ehlile o kgodisehile ke sa bolellang sona. Ka nnete ke kgodisehile, ebile ke a tseba hore le ha ke mo tiisetsa sefahleho ha nka ka bona hore ke batla ho bona hore na ntho e na le nnete ya kae. Ka nnete ehlile wa hlapanya o tla bona le wena hore ngwanenwa ntho ena e buang ke a mo hatella jwale. Mme re lebohile haholo, re dumela hantle hore jwale ngwana eo o wa sebetsa? Nne ke sebetsa bateng. O sala le motho a mokae? O sala le bana ba ngwana Mohlahlama o lemo di 19, jwale e mong o lemo di 13, ena lemo di 19 maobane o na lo nka di-ID ka moreng a setse le ena a dilemo di 13. Mme Ho na le mo ba yang ba e ba siba kwetse monyako hore ba nna ha ba kgutla be ba mo bulela hore ba neng ba tswe le yena a tswele ka ntle. Jwale enwa a na sesile o ile a sia a busia ba wa tsamaya o lo phutha dikgoho jareteng ya batho. Ke mona mo a fumaneng monyetla wa ho tsamaya. mme jwale ha o bonahala bophelo ba hae bo le tsietsing tjena, o tlo e sebetsa jwang hore o bonahale a sireletsehile? Mme ke tla sebetsa ka hore ha ba tsamaya eba mohlomong ba ya boshopong kapo ba tlameha hore ba mokwadi ka morene ya bona ba tla tlameha hore ba enotlele hore a se a tlatswa ka mona ba no tseba o itse ba notlele ka mono ba tsamaye ka senotlolo ha ba kgutla ba fihle ba notlole ebe jwale he o kgona ho boloha hore a iketsetse ntho ba mo batla ho etsa hobane bona ka nnete ba kgona ho sheba. Ke bothata ba puo le masapo fela kapa le ba kelello boteng? Le ba kelello boteng. Mme mme ha re tshepe hore ditaba tsena tseo le di shebileng ehlile ke tse nepahetseng sebakeng sa hore ngwanana o be mong bo nepahetseng. Ka leboha mme. Ke leboha lapa leno le ileng la boloka ngwana ka boemong boo. Ke a leboha haholo, ke leboha hona ke leboha le mme ke buileng le yena hoseng ha ke qala ho letsa. Ke a mo leboha mme o buisitse ka tsela e nkgotsofatsang hobane ne ke tlile ke le tlasa kgatello haholo, empa itse hore ke bue le yena ke la ka utlwa e ka hona le ntho nngwe e tlohang mahlong a ka. Ke a leboha, ke leboha seyalemoya, ke leboha batho bohle ba thusitseng. Ke a leboha. Re lebohile haholo mme. Ke a leboha Mamedi wa Afrika, Tate Dillane ke ntse ke le ka moyeng ha o ntso ntsetsa jwalo ntle ha ekaba ha wa mamela seyalemoya. Phone ena o ntse e letsetsa ke hobane ke le ka moyeng tate wa ka. Tate Dillane ke ka moyeng ntse o ntetsetsa ke le ka moyeng ke ntse ke botsa dipotso mona. Ntate Dillane seyalemoya se ntse se lla hantle ka moo ka makgalaneng? Ko bane ke utlwa ntso ntetsetsa ntate ho ja ke le ka hara dipotso empa he ha ona bothata ntate o ka fedisa ditaba tse bang o no di fetisa. Ke a leboha ntate. Mamedi wa Afrika ke ne ke potlakela hobane ke utlwa ntse a ntetsetsa ke re se ka mohlomong hona. Mamedi wa Afrika banana ha ba mo tenne jwalo e re ke re motho ke ne ke ya ho yena ha ke a mo fumana empa he ditaba tse sa hlahellang tse beng ba tsona ba sa di qoqang so tla di utlwa ho a mang a mananeo ka jeno tshitshetha e teng, nyaka fatane e teng ha mmoho le re ntsha lephola di teng ngwana Mamedi wa Afrika
boisa lephola lona ke ho sesane ha nyaka fatane e le metsotsong e 30 ka mora hora ya bohlano ebe tshitshitha ke metsotsong e 30 ka mora hora ya borobedi. Jwale e re ke arohane lona ka hore dinomoro tsa ka ke 64077822 64077822 athe tsa Maserulela Planet ke 64004767 64004767 ke dinomoro tseo o ka di letsetsang tsa Maserulela Planet ba o rupella ho ruha dinotshi ba o fa le dihlahiswa tsa dinotshi wena mmamedi wa Afrika tse kenyeletsang propolis yona ke ntse ke tsamaya kana mokotleng athe yona o tla e fumana le mane Maserulela Planet ke na le can oil hape dikati ka tsona teng le ke moqeqe ko mona mo ke teng o tla utlwa hore na tse ding tsa dintho tse ke di rekisang ke dife mmamedi ho bile molemo ho ba le wena hle ka marangrang ka mane ke sitile ho bala mona ha ke se hore na ntata ngwanana ebe o entseng mona ha ke sito hore ebe ke ntse ke bala hore na ka marangrang ka mono ba ntse ba reng empa he ho bile molemo ho ba le wena hle e re ke o siye le bana ba Maserulela Planet. Maserulela Planet re etsa dihlahiswa tsa matlalo re ntjhafatsa dieta le tsa matlalo dieta tsa ho ka tsa bana tsa sekolo.